Aja lo. Penonton. Banyak. Hujan nih, gede banget kagak sih ya. Kenalin nih, air jam-jam dalam selimut pabrik Kinoy di kota Johor. Ini air di jam, wajib timun. Di mana yang ke Sahar? Bener bang. Ini bang, dengerin nih bang. Taruh duren di atas genteng. Ada gondong bang. Rambut pirang si anak tomboy. Kalau kemarin-kemarin sih, ayo jadi genteng. Nih kalau sekarang nih, ayo jadi cowboy. Cowboy. Dar, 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 dar. Pada nih, pada ya, makan pemati. Udah. Hei, hei, ah, udah ribut banget ya. Ah, capek. Aduh, aduh ya. Aduh, puyeng, capek banget. Haus. Ya. Ah, apa kata? Satunya. Ya, boy begitu. Iya, sudah amat. Eh, kuda. Ngomong-ngomong malu nih. Ya, kalau yang mana? Malu yang mana ya? Mana deh? Ngomong malu nih. Ada cerita buat lo. Kemarin gua kan ikut pengajian sama Babe di musola. Jam, ya Be. Tadi lu dengar nggak omongan Ustaz gimana? Dengar Be. Kalau kita kudu berbakti sama siapa? Sama nyak. Terus sama nyak. Lalu sama nyak. Habis itu Babe. Nah, sekarang Babe mau nanya. Tadi Babe nyebutinnya ada berapa? Apa ya? 3 Be. Kalau Babe nyebut satu berapa? 1. Sekarang nyak lo dulu Be ada berapa? 1. Nah, kalau lo pengen bakti sama orang tua, udah punya nyak berapa? 3. Sekarang lo punya 1. Kurang berapa? Kurang 2. Kurang 2. Ah, kos-kosan. Capek. Ah, bisa dah kelamaan dah. Iya. Kawin, masih bibir. Aman. Enak ah. Satu lah. Ini bener loh. Kos banget lah bener. Gak bohong. Kos-kosan. Apa sih? Bersih banget. Ambil dulu nih ketemunya. Assalamualaikum. Salam. Ya, baru pulang jam iya nya. Tadi Babe ngomong kalau ini jam berbakti sama orang tua udah punya nyak 3. Kan bang punya 1. Kurang 2. Terus Babe bilang Babe pengen punya nyak 2 lagi. Boleh aja boleh. Ih, boleh nyak, boleh. Abang ngomong begini nyak nih. Jam, iya nyak. Lu kan nggak nyak ngapain? Masak nyak, masak apa? Masak terong. Ini terong atuh nih. Kalau kita buat makan bertiga sama Babe, malu banyak. Kudu di mana ini? Potong-potongnya. Nah, lo bilang Babe lo. Kalau Babe lo kepengen namanya baru nih, tanya potong-potong terongnya. Jadi 3. Ya, nyak galak banget. Aduh, mana ya? Gimana dah? Aduh, untung nggak meledak lo. Waduh, nah, masih. Kacau, kacau, kacau. Wah. Aduh, sepi amat ya. Teman gua pada kemana ya? Aduh, ah udah. Kering banget ya. Aduh, ada tekbau, ada bang bujang. Halo, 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 halo. Itu ada tekbau, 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 kecil. Tekbau, tekbau. Amit, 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 temennya begini, amit, amit. Kita main kuda-kudaan. Ntar di jam jadi kudanya, tekbau jadi anak sapinya. Ntar di jam tangkap, ya, main ya. Nggak mau, tekbau nggak mau. Gimana dong? Nggak usah undang yang begini, amit, amit. Jangan tekbau. Pengen nganterin undangan. Undangan apa? Undangan tekbau ulang tahun. Tekbau ulang tahun. Asik, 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 asik. Tekbau, di jam diundang ya? Enggak. Enggak diundang. Kenapa? Hah? Kok dia nggak diundang? Enggak. Lah kenapa emang? Lihat pohon banyak benalu. Lihatnya di pohon, lihatnya di jalan Lodan. Tek Pau nggak senang dengan kelakuan lo. Udah gede masih main kuda-kudaan. Ya, pas tuh main dari kecil dulu, main bareng. Ya, udah pokoknya. Ah, dijam bilang ya. Ya. Enggak. Oh. Jangan. Bang Ujang bilang dong. Ya, jangan. Ayo kita tinggal aja. Jam undang ya. Tinggal. Enggak. Jangan undang ya. Ya, Tek Pau, aduh, lupa. Tek Pau, gua kan diundang. Hah, Tek Pau, awas lo ya. Gua bilangin sama baby gue lo. Oh, baby gue, kalau nggak tahu deh pelit kayak gimana nggak tahu. Ya, daging kancil di atas peti. Daging kancil di atas peti, lupa. Daging kancil di atas peti. Masuk ke pasar, pasar gombong. Dari kecil, makin hati, sahabat sejati. Udah besar malah sombong. Awas lo ya, mau ya. Aku bilang babe gue lo, aja ntar. Gue nggak mau deh, nggak mau. Tahu deh, bodoh ah, bodoh ah. Air. Air. Jal. Air. Rijal! Mana nih bocah nih? Suruh ngebuntutin gue deh, mabur mana nih? Rijal! Dari mana lu diteriak-teriakin sama gue? Suruh ngebuntutin. Lah, ilah, berisik banget sih. Kerokin jenggot. Buat apaan lu jenggot dikerokin? Ah, kumpulin, sebentar bisa jadi batu. Udah gua kasih tugas tadi. Gimana? Lancar? Lancar kan? Siapa aja yang udah bayar hari ini? Tumben-tumbenan kan? Tua pasar pada baik banget orangnya. Wis, udah sia-sia lo jadi centeng gue lo. Iya. Nih. Siapa ini? Poria tadi bayar. Oh. Tumben deh, cepat. Biasanya 2-3 hari baru bayar. Buset. Buset. Gila kali ya. Iya. Nih. Pok yang di Pohon Sengon. Dia udah bayar. Oh, Pok Jumitem. Nih. Pok Ana tadi bayar. Oh, Pok Ana. Iya. Yang bohai. Yang di rumah gua. Sekarang udah cungkring dia orangnya. Buset. Yang mau bawa fisik apa kan? Nih. Lupa tadi namanya, nggak tahu siapa tuh. Ya tuh lagi mana nih? Lah emang segitu. Kasih dorong demeh, dedemanan lu gak pernah bayar. Males. Wah, lu keliwatan. Kagak mau gue nagih. Setiap ditagih, entar, setiap ditagih entar. Utang-utang dedemanan lu si rodemeh. Buset. Orang kayak begituan dibilang dedemenan. Kurang atuh lu. Ya udahlah. Anakku mana anak gue? Lah, hah? Oh, lu buka ini jam, kan? Mana? Itu. Galon itu mah. Buset. Nah, mau kata tempayan air, anak gue Jal. Ilah. Jal, lagi nyanyi. Ngapain? Gue sedih. Sedih. Bangun lu. Lo kayak kebohong lagi ngekupak. Be, pokoknya segini be. Sedih banget nih. Kenapa? Us. Sedih banget nih be. Hah? Sedih. Kesel gua. Makan tape, minumnya air putih. Iya. Beli beras raskin, bayarnya patungan. Enggak, gitu. Siapa yang bikin lu sedih? Biar gua be yang bikin perhitungan. Be. Begini, jalan penting. Daging rendang, daging kerbau. Ayo sedih, setengah mati. Baju ya? Masa ayo diundang masih tek bau? Lah, iya lah jelas aja diundang. Kenapa lu nggak diundang? Oh iya, Bang Ikut ya. Jam, lu dengerin ya. Beli dandang bawa ke hulu, lewatin hutan, hutan pacaran. Gua bakal mau undang lu. Udah pakotan yang mudah-mudahan. Iya sih. Nah, gua aja malu. Jalan ke hutan, hutan pandaan. Taruh kain di atas dahan. Lalu udah bangkotan masih main kuda-kudaan. Nggak sekalian lu main gajah-gajahan. Oh, bekerjaan, Be. Biar mirip sama lu. Taruh kain di atas dahan. Tuh. Apa? Waktu subuh. Tuh. Wih, lumayan. Ini dia setoran gue. Lu kagak ngomong-ngomong. Ya. Ya, ya. Utangin mulu ini. Garis aja, tahu aja kan dia. Iya. Set. Makasih ya. Be. Apa? Taruh kain di atas dahan. Ah. Atas gua pergi ke gunung. Nih kalau ayah yang kudet main gajah-gajahan nih, bisa rubuh di panggung. Iya juga ya. Iya, pokoknya Be. Udah lu jangan nyanyi. Ayo, kamu tahu. Jangan nyanyi lu jangan nyanyi, kagak enak suara lu. Be, gua masih den. Hah, ngaji. Nangis kan. Nangis, Be. Nangis, anak gua lagi nangis. Jadi gua nangis kagak ada bedanya. Jam kamu tahu pokoknya jam undangannya lebih Be. Undangan habis ini, undangan habis dia disunatin. Ulang tahun. Ulang tahun. Iya, ada pokoknya mau ikut, mau diundang. Nah, ya, kamu tahu. Emang dia ngomong gimana aja sih tadi nih, ngomong gimana? Tadi dia kagak mau undang aja. Katanya, gua malu punya teman kayak lu. Buset. Waduh, udah mulai menghina gue dia. Dia nggak tahu rumah gue kayak gede kayak gimana. Makanya. Rumah gue aja masih ada liftnya, gue nggak sombong. Pokoknya gua tahu. Pokoknya ntar babe ngomong deh sama siapa sih itu Bang Edo sampai pokoknya ayo diundang. Ntar gue pernah perhitungan sama anaknya si apa namanya temen lu ketek kebo. Teka. Oh iya udah mau apa ketek kebo, ketek kebo mau si ketek ya, pokoknya kayak begitu. Sekarang lu gak usah khawatir, ya. Lu mandi, bebedak biar medok. Kita kondang antar malam. Jal, anterin anak gue pulang. Gue mau ke tenggongan sebelah. Iya. Tenang nggak? Anterin. Gue urusin anak gue. Jangan diurusin. Gue urusin anak Oh iya. Ya, pokoknya gue ntar. Babe lu mau ngopi dulu di warung pengkolan. Ntar lu sama si Rijal. Udah apa bebenah, pakai baju, kita kondangan. Jadi, pokoknya tenang aja ya. Ya, gue berangkat duluan. Iya, ayo Rijal. Bang, balik. Ntar gue samperin tuh tekbang. Iya benar. Udah lu kagak diundang. Apaan ini Bang? Kita pulang yuk. Yaudah, gendong. Yaudah lu duduk. Kasih minum doang kita nggak usah. Gue yang betah ge. Lah, lu kembali gue yang bener. Lah lu yang gede badannya. Lah. Buset. Pokoknya kalau lagi dapat rezeki, apa juga buat tutup. Emate, jadi terang. Enggak jadi susah. Enggak jadi susah. Kalau badan lagi anget, dapat rezeki enggak berkeringat. Kalau lagi dapat, kesana dapat, kesini dapat, kantong bisa berlipat-lipat, pikiran jadi. Aduh senang, aduh senang. Hei punya, hei. Saya seneng banget lu kayaknya. Iya bang ini kita lagi suruh beres-beres sama toke. Nah, iya ya. Itu tuh kita lagi siapin alat-alat musiknya. Ya kan anak si toke mau ulang tahun ya. Iya. Wah. Saya lagi disiap-siapin. Pasti bakalan rame nih. Rame lagi. Banyak. Tamunya pasti banyak. Kan tuan toke koleganya banyak ya. Udah dah, nih masih pada ambak-ambakan ya. Udah beresin. Alat musiknya lagi saya. Tapi ngomong-ngomong jam segini kok para undangan belum pada datang ya? Mungkin lagi pada macet, pada nyasar kali ya? Iya, ada belok-belok ke Ragunan sana kali. Oh, lihat monyet kali. Apa lihat saudara lu ya? Buset, tega deh. Udah, lu beres. Gua bantuin. Ayo. Iya, ini. Mungkin undangan lama banget ya. Iya, ini kita beres-beres ini. Tuh, apa? Sampai. Ada di sini lagi nih nanti. Aduh. Banyak. Gua ngasuh dulu ya. Lu beres-beres. Capek gua. Ini lagi mau beres-beres ini. Ah, udah ngambil es krim. Oh. Nah. Kurang. Nah. Aduh, apa lagi nih? Oh, tuh kabelnya tuh. Ini bang kabelnya bang. Bang kabelnya bang, tolong bang. Sekarang ada tamu saya bang. Teman-teman bang. Aduh, kalau lagi dapet, kesana dapet, kesini dapet, kantong bisa beli-beli, pikiran jadi. Aduh, akhirnya kita sampai juga di mari, Pak. Iya nih, Bang. Aduh, enak kok ya. Amat ya, Bang, ada apa ya, Bang? Ini, Pok, gua kasih pantun, Pok, ya. Apa itu, Bang? Terkena kenang si tukang sekutang. Terus apa? Lagi makan itu, ambil pau. Enak banget rumahnya. Hati senang, diundang datang. Iya, Bang? Di ulang tahunnya si Pepau. Pepau namanya, gue lupa. Apa, Bang? Tekpau, Tekpau ya. Ya namanya juga, gue lupa. Nek, ngomong, Nek. Ngomong, ya lah. Po, di sini rame nih, ulang tahunnya Pepau nih. Pepau namanya. Tekpau. Tekpau, Bang. Tuh, lihat tuh, saking ramenya, bocah-bocah pada nonton. Ada logo pantun Betawinya lah gitu. Oh, Bang, cakep banget. Cakep. Apa tulisannya tuh, Bang? Gue inget dulu tuh logo pantun Betawi waktu gue kecil dulu. Ini Bang, waktu zaman kita ingusan ya, Bang ya? Iya. Saya ada. Tapi generasinya banyak kok, sekarang kok. Ingat gak kan waktu kita zaman ingusan, kita pada main becek-becekan tuh di pantun Betawi. Lah kita beda zaman kok kayaknya. Lah gue tua banget kayaknya rumahnya. Kok pacar lu di belakang aja. Iya. Malu Bang, lagi ketutup kedinginan nih. Iya. Lain tadi habis kehujanan. Boleh nemu kok. Umut Bang ikut. Tadi kayaknya saya ambil Bang. Kanyut ya. Mana? Tahu tektonya kemana? Iya. Ini rumah gede bener tapi tembok kagak ada ya, percuma kita datang kemari. Assalamualaikum. Rumahnya cakep banget ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sepeda. Sepeda. Ala sini. Lah. Buset Bang. Sepeda Bang, sepeda. Lah hotel mana Bang? Ini naik sepeda Bang. Hotel 5 ya Bang. Ya deh bahasa deh. Iya Bang. Iya Bang. Lewat mana Bang masuknya Bang? Pintunya mana Bang? Udah dimasuk Bang. Bukan dua pintunya Bang. Mau jatuh ini. Lu masuk TV kok. Iya, kamu ini Bang. Ini orang laki apa Ala jangan di situ. Bang. Pok. Ntar ambilin lagi. Cakepan dia kok daripada saya. Iya, neng lu udah di make up dulu deh. Pakai goreng deh. Lah bujuk coba itu. Jangan digituin ya. Bang, ini golok asli Bang. Buat cukur jenggot Bang, buat cukur jenggot. Boleh pinjem nggak Bang? Buat ngerok ketek Bang. Bapak Liong. Bapak Liong. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Liong. Kalau undangan datang. Iya, makasih ya. Ya. Makasih. Jangan lupa sama Bapak Liong pemancing cakep lah. Iya. Ini acara undangan buat anak gue ulang tahun sekaligus pantun Betawi. Bapak Liong punya anak Bapak Liong. Namanya Tekpau. Anaknya mana Bapak? Ngumpet nih di ketek kebau. Kayak kebo dong badannya. Bapak Liong itu kumisnya jatuh. Ya dibelah beneran. Nggak pakai Bapak Liong, nggak pakai. Kumis jatuh satu kayak. Ayo dibetulin dulu. Silakan pelan kamu datang. Iya dicicipin ya kopi makan. Iya. Operator silakan mainkan buat tamu. Bapak Liong, iya makasih. Kamsa silakan makasih. Bapak Liong, keren kan Bapak Liong. Belakangnya di sono baru ya. Kita yang anak dulu. Jadi. Sono jauh. Sono. Yang nonton pada. Mau pada berhenti nggak? Pada ngenyek deh. Setan, lu berhenti kagak? Hah? Buset. Buset. Kampret. Siapa? Kalau gua beset ntar lu. Lu datang-datang ke rumah toke gua kagak pakai permisi. Ah, kagak pakai permisi. Mati musik lagi segala. Wah, lu tahu deh siapa gue. Lu kasih tahu. Juragan gua yang punya Ragunan. Ampe binatang-binatangnya dia yang punya. Buset. Termasuk lu binatangnya? Setan lu ya. Gua mau tanya, lu ini siapa? Hah? Mendingan lu angkat kaki dah dari rumah gua, dari rumah si toke ini. Hah? Gua kemiri dalam kukusan. Apa tuh? Anak panjangan lari ke hulu. Terus? Gua kemari bikin urusan, mau bikin perhitungan sama toke lu. Waduh, lu mau bikin perhitungan sama toke gua? Iya. Useh. Mana toke lu? Ntar dulu. Bang. Tetesan cuka terkena kue. Kepedamaan melihat pesut. Urusan toke urusan gue. Perhitungan apa yang lu maksud? Buset, dia malah nanya. Jelasin, Jan. Jelasin. Lantaran si toke kagak ngundang anak gue punya majikan, gue datang kemari mau ngacak-ngacak lu punya perayaan. Oh, jadi lantaran anak majikan lu? Waduh, gue pengen tahu anak majikan lu. Hah? Nih, anak majikan gua. Tuh. Tuh. Ditembak modar lu. Ngapa lu ketawa? Buset. Lu dengerin ya. Gelas di meja jangan lu bawa. Buset. Ke Cikarang nonton tonin. Jelas aja gua ketawa. Nah, lu bawa kuda Daniel. Buset. Kuda Daniel. Anak gua dikasih kuda Daniel. Jangan sembarangan lu ngomong. Gede begini dibilang kuda Nil. Apa? Bawa ikan ke sungai Nil. Terus? Hah? Air gula campur air cuka. Ini dia bukan seekor kuda Nil, tapi dia gorila dari Afrika. Lu malangin anak gue, makin jadi ini. Saya keceplosan kan, maaf kan. Lu baru sadar apa? Emang begitu keadaannya. Jangan gorila ke. Lah, King Kong. Iya, kagak. Terus lu mau apa, ha? Gua kemari mau rusak lu punya acara. Waduh. Berani-beraninya dia. Ini gua nggak mau manggil juragan dulu nih. Nanti dulu. Gua nih ada perhitungan sama dia ya. Songong banget. Bang, lu denger ya. Ya. Es balok dari Bintara. Buset. Waduh, lu lihat tuh. Ikan bedik warnanya merah. Ini golok kalau udah bicara, maaf kata, bakal terjadi pertumpahan darah. Wis, ini nantangin. Bukannya mau ngundang malah ngajak berkelahi. Buset, dibilang lawan. Ya udah gua lawan, baik. Coba, gua pengen tahu. Dia nantangin lu. Lawan bang, saya aja nggak takut sama dia. Tuh ini kaleng kerupuk, pakai nantangin juga. Gantungin aja tuh di tiang itu tuh, gantungin. Dia nantangin gak tau gue nih. Tuh. celah. Iya. Tadi ditungguin lu. Iya. Iya, lu diam. Lu jangan pada berantem, gua punya celah. Iya. Toke, gua mau bikin perhitungan sama anak lu. Iya, ada apa, Beng Ono? Anak lu bikin acara kagak ngundang anak gue. Iya. Hah? Gue udah kasih undangan semua buat para tamu, termasuk lu, Beng Onoy, anak lu juga. Mana anak gue uring-uringan tuh? Nyanyi saben hari itu. Cetek. Gue udah bilang sama lu, suruh bagiin undangan semua orang kampung di sini. Kenapa lu nggak undang Beng Onoy? Gue jadi malu ya. Beneran dah. Ayo lupa minta izin sama nih juragan Onoy yang punya kawasan ya. Izin acara anak lu aja kagak ada laporan sama gue. Hah? Lu emang lupa siapa gue? Hah? Ayah Beng Onoy, ay lupa. Bukan ay lupa. Gue udah kasih centen punya undangan buat Beng Onoy. Oh ya udah tahu. Beng Onoy orang tersohor di sini. Nyampe nggak undangan? Kagak. Oh, wah, centeng gue bilang kagak ada undangan. Oke, mendingan tanya dah sama Toke, tuh si Tekbau. Iya, mana tuh anak lu tuh? Dia yang bagiin undangan, sama tuh Ujang tuh. Iya, Tekbau, mana ayah Tekbau. Oh, ini yang namanya ketek kebo. Iya, ini kapan? Mungkin gua Tekbau. Tekbau. Tadi ente bilang ketek kebo. Mukanya hancur sama kayak lu, Jang. Tekbau. Kenapa lu nggak undang sini jam anak Beng Onoy? Beng Onoy orang tersohor di kampung ini, ayah. Lu bikin cilaka butuh ha? Iya bapak, Tekbau emang tidak mengundang Nijam karena Nijam makannya banyak, bapak. Buset. Oh bener, makan lu banyak. Mik. Lu kecil-kecil udah menghina gue lu. Hah? Lu nggak tahu siapa gue. Udah Tekbau, lu mendingan minta maaf sama Beng Onoy, termasuk sama Nijam. Lu temenan dari kecil sama dia, sampai gede gini lu jangan lupa dia. Iya. Tekbau, minta maaf. Iya bapak. Tekbau, dengerin ya. Oh, dengerin aku ngomong. Sekarang membawa kuning, ya, nah, ada ikan yang lagi. Biar kejam orang yang kayak gini, kalau makan mah sedikit. Tuh, sedikit. Tapi nambah aja. Sedikit nambah. Sedikit nambah. Gitu. Sana minta maaf. Ngapain lu? Oh, minta maaf. Lain kali lu masih bocah ingusan, jangan suka ngeledek orang tua, ya. Sekarang mau ngundang anak gue nggak nih? Ya udah. Hah? Apa yang lu minta dari gue? Tinggal ngomong. Lu ulang tahun mana kue-kue aneh? Belum datang. Tuh, acara udah dimulai belum ada makanan. Kere bener. Iya, Beng Onoy. Gue minta maaf sekali lagi, termasuk sama Nijam. Kalau gue itu sebenarnya sudah undangan semua sama orang-orang kampung. Cuman ini Ceteng lupa. Ceteng lu lupa kasih undangan sama dia. Iya. Banyak, ayah banyak. Ya, sekalian lu ambil pesanan yang tadi gue beli. Ya, gue udah siapin pesanan yang lu mau bikin acara. Ya, kita mulai. Oh, jam. Sekarang lu udah diundang, lu bisa makan-makan, lu bisa joget-joget. Habisin semua yang lu mau. Yo dipersilakan lu punya acara. Iya, lu masih Beng Onoy. Gue minta maaf sekali lagi. Gue punya acara jangan diganggu. Lu baik-baik beres-beres semua. Lu punya centeng, jangan pada berisik. Gue punya acaranya. Makasih kunjungannya, hayya. Ya udah tunggu, gua punya tenteng lama bener ini. Rijal. Bapak Leong. Bapak Leong. Tok. Tuh. Jangan ditembak-tembakin lagi udah. Kemana centeng gue? Lah. Ini, emang lu ulang tahunnya keberapa? 3. Hah? 3 apa? 3 nambahnya banyak dah. Buset, kecil-kecil tuh udah kayak monyet sama. Nih gue bikin spesial buat acara lu. Ini bener gak nih gue dia nih? Lu bukan yang kedua 3. Coba dilihat. Ya, lu kasih temen lu si ketek bau, dia ulang tahun. Dulu. Ini mah bukannya buat si tek bau, buat temen gue yang lagi acara ulang tahun. Salah, punya dia mah tadi tuh omong-omong mana itu dia. Nah ini dia masih tek bau nih. Salah. Nih bau, gue cuma bisa kasih ini karena lu ngundangnya telat. Ini mah buat temen gue. Tega. Buat temen gue ini mah yang lagi ngacara ulang tahun dia. Mana nih, coba. Nah ini dia nih, Kong nih yang ulang tahun nih. Kong, sini, ini kue ente nih. Bukannya buat si ketek bau. Nah, Jam, lu kasih ucapan selamat sama kong kita. Perusahaan dia lagi ulang tahun. Nah, Kong, ini kue beli apa bikin? Tadi mulai mungut di tenda mungut, nemu kue bola. Modal ini. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukanlah jam cincin atau seikat bunga, juga puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya boleh. Semoga Betawi makin berjaya di udara dan di dunia nyata. Segenap warga komunitas anak Betawi.